Dymuniadau gorau i Clwb Clink a'r Gwallgofiaid ar 20 mlynedd hollol ysbrydoledig, hollol anhygoel. Diolch yn fawr iawn i Rhys am roi cyfle i ni pan oedden ni'n fengach i wneud pethau creadigol a recordio a chwarae gigs a ballu. I fi, Gwallgofiaid oedd lle oedd y misfits, yr oddballs i gyd yn gallu dod at ei gilydd a bod yn super creadigol. Oedd Gwallgofiaid jyst rhoi llwyfan i ni cyfarfod pobl eraill, yym datblygu sŵn y band efo help pobl sy'n gwybod eu stwff, pobl fel Rhys. Dwi'm yn gwybod beth 'swn i 'di wneud heb y gofod i gallu chwarae gitar a neud sŵn a cyfarfod pobl diddorol. Jyst isio deud dwi faint o ddiolchgar ydw i o Cell drost y blynyddoedd dwytha wrth gallu DJo yym a fanna lle wnes i gychwyn. I think growing up in Blaenau would have been very different without Gwallgofiad, we've had so many amazing experiences that we definitely would not have had without Gwallgofiad. Dwi'n meddwl yy bod o'n massive achievement i Rhys achos mae o'n evergreen, the eternal spring chicken yym ar gefnogi bobol fatha fi. Ma' rywun yn fama isio deu helo. Llew! Ti'n gallu deud penblwydd hapus? Daddy. Diolch am holl atgofion gora teenage years fi ac am wneud fi'r person creadigol ydw i heddiw 'ma. Chi werth y byd. Mwah! Hefyd diolch i nhw am agor Clwb Clink yn Cell. Mae hwnna wedi helpu fi a lot o plant eraill wneud ffrindiau, ehangu fy meddwl creadigol nhw a hefyd wedi rhoi profiadau gwych i fi a phlant eraill. Mae'n anodd credu bod mae dros bymtheg mlynedd ers o'n i yn rhan o Gwallgofiaid, neu ers i mi gychwyn allan efo Gwallgofiaid, yym ac yn sicr fyswn i ddim lle ydw i 'wan yn y diwydiant creadigol heb fod yn rhan o Gwallgofiaid. Sa'r ardal Ffestiniog a pellach yn lle llawer llai artistig heb Gwallgofiaid. So, penblwydd hapus Gwallgofiaid a diolch am yr atgofion hwyliog. Diolch yn fawr iawn Rhys a diolch yn fawr iawn Gwallgofiaid. Ymlaen i'r 20 mlynedd nesa de? Pwy a ŵyr? Ella mewn amser byr iawn fy ni'n gweld eich gwaith celf chi yn hongian yn galerïau mwya'r byd, eich ffilmiau chi ar yn yn ein sinemâu ni, ar ein teledu ni, a DJ Calum a'r Pinkles ar y Pyramid Stage yn Glastonbury. A mi fydda i, bois, yn y rhes flaen. Os 'di hynna'n digwydd. Hwyl am y tro. Tara. Penblwydd hapus Gwallgofiad gan Llanclan! Gytid, da ni methu bod efo chi heno 'ma, ond dyma cân i chi. Un, dau, tri, Penblwydd hapus! Gwallgofiad massive! Ti'n byw yn Blaena a mae'n cŵl Yn cell by Jamio yna bob dydd O, dwi'n hoffi gwallgof O, dwi'n hoffi gwallgofiaid. Penblwydd hapus!